Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu wa habibahu wa khalilahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala al-Imam As-Sayuti rahimahullahu ta'ala fi kitabihil Wasail fi Syarhis Syama'il, ma min baitin aw masjidin aw mahallatin quri'a fihi maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah wal mutawwaquna bin nur. Wa qala aidan, man hayya'a li qiraati maulidur rasul ta'aman wa jama'a ikhwanan wa auqada sirajan wa labisa jadidan wa ta'attara wa tajammala ta'ziman li maulidihi hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dikumpulkan Allah Ta'ala di majelis yang mubarak ini, sama-sama memperingati Mauludur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini, Allah senantiasa menurunkan rahmatnya yang banyak, dimasukkannya kita ke golongan hamba-hambanya yang takwa, mendapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Telah berkata Imam Sayuti, di mana aja tempat, kata beliau, ma min baitin aw masjidin, di tempat itu masjid kah atau di tempat nang lain kah diperingati Maulidur Rasul, melainkan turun malaikat nang kadada hitungannya. Massu au massuhu, di dalam kitab Syama'ilul Muhammadiyah, ada kalanya malaikat itu tagatuk lawan kita, inya banyak, atau kita digatuknya. Barang siapa nang digatuk malaikat itu, la nazama ba'dahu abadan abada, kada marasa susah salama-lamanya. Cuma kita kada tapi pinandu pang lawan malaikat. Dimapa supaya nang handak malaikat itu, aku pernah batakun lawan Guru Zaini. Guru, jar urang, ini kitab Syama'ilul Muhammadiyah. Dimapa urang badapat malaikat tu? Karasaan, jar sidin, imbah bulik bamulutan itu hati kita tenang. Nah, itu tanda kita disoroti malaikat atau kita menyoroti malaikat lamun ada ilmunya. Mun kadada, pagal-pagal bae dulu. Dan beliau juga mengatakan, barang siapa nang mengumpul kakawanan, dikumpulakan, wa man jama'a ikhwanan wa auqada sirojan, belikit lampu, bahari listrik kadada. Wa ta'attara wa tajammala wa labisa jadidan, mamakai pakaian yang bagus. Wa ta'attara, baharum-harum, ya nang asrakal babagi minyak harum. Itu wa ta'attara wa tajammala, bahias-hias, niscaya dibangkitkan Allah Ta'ala di hari kiamat beserta para nabi dan orang-orang yang soleh. Ini nang katuju baaksi ni pian bebinian, mun lalakian seadanya aja, biar kupiah tahalang tulak aja. Lamun babinian, bah, inya ba-make up aja 2 jam. Muyak kai mahadangi. Han. Tabaik jua pulang ba-make up timbang baras barandam nang caromo. Lalu kalau bebinian itu aksi. Lamun kada aksi, kasihan kai. Imbah malihat dua kali tiring kalimpanan. Babinian banyak isi perhiasan tuh. Lalu di mana-mana Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam nang ada bamprotes di Indonesia. Di lain kadada. Ulun batakun Brunei, Malaysia, bis ulun bajalan, Negeri Sembilan, Selangor, Kedah. Ini arwah nini urang situ. Jadi banyak keluarga sampai Thailand. Adakah urang mahantam mulut batarbang atau urang bamulutan? Kadada, sini satu paham aja nya mazhab Syafi'i. Bahkan di Kucing aku satahun 8 bulan di situ, umpat bagawi lawan sepupu. Tiap-tiap langgar, jaku apa dibaca tazkir, apa jaku tazkir, sakalinya barazanji lawan nang sarapal anam mulut diba. Kadada majlis Islam maharamakan, kadada. Malahan tuan KD-nya umpat. Alasannya napa? Mangumpul kakanakan nang tuha, nang anum antara magrib lawan isya jangan bakaliaran di jalanan. Masjidnya aja tambah Allah Akbar, Allah Akbar, stop. Kadada buluh lewat lagi di muka masjid, munnya stop danda urang 1000 ringgit. Urang Cina, urang kada Islam, kami Allah Akbar, stop. Sudah isya kena bukanya ya pulang, ya jalan umum. Kan kawanya maatur. Di Uzbekistan, nya tahun 2018 aku lawan Abah Haji ke Uzbekistan, ke Turki lawan sidin jua, ke Aqsa lawan sidin jua, ke Palestin, ke Yordan lawan sidin jua, nang terakhir tadi ke Uzbekistan. Waktu laju motor, pos, basetop, gawi leh supir, nya bahasa Inggris. Payung jadi batahan di sini, rambu-rambu lalu kadada. Ini payahnya perda mah kita, apabila lewat di muka masjid urang Allah Akbar, Allah Akbar, mati mesin. Jangan bajalan dulu. Sudah kena la ilaha illallah, lalu imam berdoa Allahumma rabb hadhihi, silakan. Daripada mahargai azan. Kita pang di muka masjid ada yang ngor babangat begini akan tahu di azan. Padahal negara ini negara kupar, jajahan Rusia. Bedempet lawan Ukraina nang perang. Itu banyak lagi ke atas sampai ke Bosnia. Itu Rusia ampunnya dimerdekakannya. Jadi masing-masing rakyat itu memelihara rakyatnya. Di Uzbekistan 13 juta janya rakyatnya, 12 jutanya muslim. Nang sajutanya itu non muslim. Dan peninggalan banyak di situ. Imam Bukhari di situ berkubur, Bahauddin Naqsabandi di situ, Mansur Maturidi di situ. Lawan di dalam kaca di kuburan Mansur Maturidi itu ada tulisan Quran di atas kulit nang manulis Sayyidina Utsman, sahabat Nabi. Masih ada di situ. Cuma dicium, dijapih kada hancurnya, baobat. Ini kayaknya sudah 1400 tahun. Cuma disembunyiakan waktu Rusia menjajah, jadi kada dirampasnya. Semua umat Islam nang ada di dunia, 80% itu mahargai Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita di Indonesia ni aja nang ada nang memuliakan, ada nang katinggian ilmu. Tabalik mahina lawan Nabi, nah itu dunia akhir zaman. Sampai ulun bapander waktu di rumah, ka Mahkamah Agung bilang, Ada apa Pak Kiai, jar di Banjar. Jaku sebuting. Ikhtilaf antar umat Islam ni kada mau bersatu. Apakah ada jalannya? Sidin menjawab, di MUI itu andakannya. Karena kalau sudah kada mampan lagi di MUI, hanyar ke pusat. Ulun ni kada tahu napa jabatan sidin ni. Pandara sakalinya Katua Mahkamah Agung. Ada bulang 10 Muharram tu tantara sidin tu, cuma keturunan Datu Kalampayan. Ulun ni kada betakun jua pang bela, minta doa. Hakim Agung, ulun mahabisi guru ai jar masa jabatan karena umur 68. Minta doa napa be, jaga surban dan mudahan husnul khatimah. Itu aja, batuntung bulik. Nang bubuhan tentara tadi ulun kada tahu jua. Napa jua kada masukan banyaknya di luar tu lah. Dapati ya bediri surungi. Jaku masuk. Kada boleh, Pak, tidak boleh. Apa garang jaku? Ikam ulun ajudan. Nang datang ni siapa? Aku kada betakun. Sakalinya Letnan Jenderal sidin nitu. Bagamat ya betakun. Ikam napa? Inya umanya basuku lawan aku. Cuma lahir di Manado. Ke Kalampayan darahnya zuriat. Ikam napa garang di rumah? Mandam. Kanapa bah jar? Ulun ini inya katua BIN. Itu gawian ulun kuliling aja nya. Baju biasa. Stop. Imbahnya duduk tu pian, nah, pantas bah aja. Hakim Agung tu belang, pantas bah. Ulun guru aja handak maakhiri akhir tuha. Karena pensiun kada mungkin lagi begawi. Napa lagi pun ka situ. Jadi ulun mohon doa restu, minta doa pian mudahan husnul khatimah. Baik ampun urang. Maunya barataan soko nang kaitu bagus banar ta. Di antara fadilat Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah terjadi di kerajaan Malik bin Marwan. Sidin ni raja. Bisi anak urang pertandingan kuda, tarumpak kuda anak sidin, mati anak sidin. Jar nang merumpak ini, aku bulik aja salawan nang bini. Nah, ini hartaku, aku mesti dihukum mati. Karena anak raja mati. Lalu ujar nang si merumpak tadi, aku batawasul kepada Rasulullah. Lamunnya aku salamat, dilepasakan raja daripada tuntutan, saparuh hartaku ini aku kesan bemulutan. Dikiau oleh raja. Bah, mati jua jar, aku ni mesti hukum mati ni, nah, anak urang mati. Raja manakuni, ikam ni tukang sihir kah? Jar sidin, kada tahu disihir aku. Karena aku bahadapan lawan ikam ni, aku ni maras kada murka. Anakku itu mati takdir Tuhan. Lalu jar nang mamara tadi, aku ni banazar lamun kada dituntut lepas separuh hartaku, aku bariakan kasan bamulutan. Mandangar raja itu, ikam berapa bisi duit? Ujarnya, aku bisi hanya 1.000 dirham. Ujar raja, aku maumpatakan 30.000 dirham. Barakat Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi cara kita membaca ini, ini nang berbeda-beda. Pernah aku ka Solo, batakun jua lawan Habib Anis ni belang wadah sidin. Urang membaca maulid tu dimapa, Bib? Ini kan padatuan pian, jaku. Nang ini anak sidin. Aku mun lawan kaiku kada sampat, jar sidin batakun. Cuma lawan abahku sedikit-sedikit aku batakun. Nang penting kita memperingati Maulidur Rasul itu menghadirkan rohaniah Rasulullah di dalam batin kita, itulah makna syauq. Imbah kita membaca maulid, dah, Karasaan tenang, karasaan hati kita rasa bahadapan lawan Rasulullah, lalu diberikan Allah Ta'ala dalam hati kita tuh zauq dan syauq. Zauq itu merasa, syauq itu rindu. Nah, itu aja nang kawa kupadahakan. Jadi kata makai pakai aja, sisanya pang, Bib, ambil lawan Zaini di sini buat guru. Takun lu guru, ulun datang di Solo guru, ini. Bah, banyak banar syaratnya jar sidin, ikam kahalusan bawa buku, bawa nang takanda. Ini banyak sidin syarat-syaratnya. Waktu aku maambil, sidin bahari maambil lawan arwah ayah Haji Seman Komplek itu nang bawa lawan Guru Ibad hari, karena arwah ayah itu badingsanakan angkat lawan abahnya Habib Anis. Sidin diam di Nyamplungan bahari arwah Abah Seman. Dan di mana aja habaib sidin ada, termasuk abah angkat sidin Habib Ali Kuitang. Abah sidin maangkat kuitan lawan Abdurrahman Cikini nang timbul banyu di sumur sidin, sidin orang Hadromi kan, diam di Jakarta. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Di dalam peringatan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita itu maitihi bagaimana kehidupan Rasulullah di dalam membina rumah tangga sidin. Karena pesan Rasulullah alaihi wasallam, apabila dunia ini sudah akhir zaman, di mana aja terjadi kerusakan, maka sahabat tu datangan lawan Nabi, "Dimapa ya Rasulullah, ulun masih hidup di zaman itu?" Nabi itu berpesan apa? "Ilzam li baitikal khassah, urus nang di rumah ikam sorong." Nang lagu wahini tah, kita kamanakan kandung, anak dingsanak ditagur, bisa aja salah tanggap, abah ulun gin kada managur jarnya. Tabalik nang tuha nang supan. Lalu hadis ini diterangkan oleh Abdullah Al-Haddad di akhir daripada risalah Muawanah. Apabila sudah terjadi sin akhir zaman, Nabi bersabda, "Ilzam li baitikal khassah," itu as-sukut aula minal kalam. Badiam itu lebih baik pada bapandir. Makanya orang bahari itu akhirnya sudah apa adanya. Kehidupan Rasul sallallahu alaihi wasallam penuh kasih sayang, makanya Rasul pernah bersabda, "Baiti jannati." Rumahku itu surga lawan aku. Artinya apa? Tantram. Mun kita wahini ngalih bacaannya. Apalagi ulun ni rancak didatangi bebinian tamu bakesah ini, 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 macam-macam. Ulun ni mahadapi tamu mulai umur 35 sampai wahini umur 72. Kena datang menangis, bah iya pang ni jar. Kena datang lagi, ada jua nang datang bibia tuha. Minta sumbayang hajat guru aja, yang sumbayang hajat napa? Tulis pian. Mudahan pacar ulun datang. Pacar. Hadang kai, jar umur pian berapa? 78. Iih. Ditukarakan guru ai sudah Alphard. Ulahakan rumah, kada mau jar dikawini, handak ingkar. Jar urang ingkar ya pian tuha. Sudah parak 80. Pacar pian ja umur salawi, biar ulun manajat jar urang 40 hari bisa kabur. Tuha. Nang ngaran urang tuha tu es pahit kaya sudah. Kada kawa ditunjul-tunjul. Cuma samangat tu nah masih ada. Tuha ta maginnya nang anum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manakala datang masjid, singgah wadah Siti Aisyah. Siti Aisyah mandangar Rasul datang, mahancap manuangakan banyu. Manginum Rasul sallallahu alaihi wasallam bukan tabuat gula, uyah sabukuan, rupanya batateh kalu andakannya. Imbah minum Nabi, kuitihi jar Siti Aisyah, fatabassama sallallahu alaihi wasallam. Mesam Nabi. Kada sarik sidin. Kita wa Siti Aisyah lawas kada secangkir badua. Karena kita bisa cangkir sabuahannya aja daripada zuhudnya Rasulullah. Bilanya ada tamu minjam wadah Abu Bakar. Amun macam itu jar Siti Aisyah, ayu ya Rasulullah, kita lawas kada secangkir badua, imbah dirasail ya Rasulullah. Deh Siti Aisyah, oh cucuk aja wa ya Rasulullah, ulun banyak minta maaf, kada apa-apa. Ya, anu banyu laut. Suruh banyu laut. Kada sarik Nabi. Kaitu urang pimpinan Rasulullah. Lamun kita wahini laki tu panyarikan badahulu. Lalu ada talanggar lalu aja ikam nini bungul ja. Ah, nasib ya nini, ya nasib, ya nasib. Bungul-bungul aku kaya 14 anak, 30 cucu. Ikam padahakan bungul aja lagi. Nya laki patuh nang kaitu pamandiran. Tapi wini pina tabaik kan. Urang nang nini-nini tah manyambat kai tu kada kai nintu jua, imbah bapender, "Di mana ikam sayang?" Wah, kata bagus jua. Ih, nyambat yayang. Kada nang anu mah ya beliau nang tuha gin yayang jua. Ih, imbah katuhan yayang bisa mayang dah. Dan di antara di dalam manaqib Siti Khadijah, ulun tu ada dibari Buya Maliki bahari sidin mencetak nitu waktu ulun tulak haji 86 dibari sidin. Ini aku mencetak, jajan percetakannya baca Surabaya. Aku njulung aja jar sidin catatannya nang mun duitinya Zaini Gani jar sidin. Lalu dibariakan sidin. Lalu dibaca, bila minta kasugihan, urang datang lawan sidin. Pian ni pipe sugih banar. Balimpuaran duit, apa amalannya? Kapapa jar. Aku kumpulakan murid-muridku membaca manaqib Siti Khadijah malam tanggal 5 atau tanggal 5 bulan Arab. Diberi Allah Ta'ala kakayaan apabila dibaca dengan bertepatan sidin meninggal ke tanggal 11. Niscaya diberikan Allah Ta'ala futuhal arifin. Itu waktu ku maambil lawan sidin. Di antara kehidupan Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Khadijah, perintah Allah kawin lawan Siti Khadijah, Nabi itu kada bapikir melainkan wahyu daripada Allah. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jadi kada sembarang kawin sidin tu kada. Dengan izin Allah Ta'ala, Siti Khadijah umur 40, Nabi 25. Dikembaliakan Allah Ta'ala semangat muda daripada Siti Khadijah tu sama lawan umur 20. Laki umur 25 kan balawan aja. Lamun urang kita umur 40, itulah adanya. Sudah parak jua lawan expired. Ini aturan Allah. Bahkan manakala aku, ya Nabi, dapat wahyu daripada Allah, nang paling pertama tahu adalah Siti Khadijah. Karena urang nang parak laki bini itu kan mesti bini lawan laki. Kaya apa aja masalah, mesti laki bini menyandangnya. Makanya apapun jadi masalah nang datang kepada Rasulullah, mesti bini itu menghibur. Makanya jar sidin baiti jannati. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Di dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruh sahabat cuma dua, Abu Bakar lawan Siti Khadijah nang dapat kiriman salam daripada Allah. Lalu ujar Rasulullah, Siti Khadijah, Allah Ta'ala berkirim salam lawan ikam, pintu surga sudah disediakan. Karena ikam membantu aku habis harta ikam. Lebih daripada itu pun, wahai Rasulullah, habis demi agama nang pian sebarakan, ulun kada menyesal. Kalu pang rasa ini, rasa itu. Karena waktu Aku isin bamara lawan ikam waktu baluman kawin itu dijulungi harta oleh Siti Khadijah, diuji sidin, kada dicatat sidin. Karena ini isin urang dipercaya. Lalu jar jariah sidin, "Wahai bos, adakah pian alamat akan kawin lawan Muhammad?" "Ada," jar sidin, "bamimpi aku kawin." Nah, tapi mimpi nang soleh. Mun kita ada jua bamimpi kawin dipatuk ular. Sakalinya dipatuknya bujur. Patuk ular dibawa ke rumah sakit. Berarti patuk ular bujur. Lalu kada dicatat ini datang. Anyar baluman mulai Makkah ka Yaman tu kan 3 bulan. Kada sampai seminggu datang, ujar Siti Khadijah, "Ini Muhammad datang." "Bah," ujar bos, "ini kesurupan cinta. Sidin ni kadada, bos, saya dalam jangka setengah bulan ka Yaman tu kada." Nah, nyawa kada parcaya, ulun pirasat unda, ujar bos. Badiri sidin di atas sofa. Lihat sidin, nah, tu ontanya naikan sidin. "Lamun itu Muhammad bujur, ikam kumerdekakan." Tunggui sore datang. Kan bujur kalu, jar sidin. Karena hari parak malam malaikat manahakan matahari supaya matahari terus tarang. Gampang aja. Allah Ta'ala menghendaki. Jangan Rasulullah. Ulun bisa baelang lawan Marina bahari, Habib Ahmad Perbalan, Semarang. Mulai rumah sidin tu nah sejam ka wadah kereta api. Arwah ayah ni mambawa intan, cuma sidin kada bapadah. Imbah datang, "Napa ya, urang nang pian pina?" "Kada papa," jar sidin. "Ada apa, Habib?" "Ada apa, Haji Saman?" "Kada apa-apa, Habib." "Makan dulu." Makan. Barokoan, dudukan, tuntung sumbahyang asar. "Permisi, Bib. Nanti dulu," jar sidin. Masuk sidin ke kamar, nah, iya ke tas. Dibuka, Bib, kada una. "Kenapa, Bib?" "Baru aja Sin Balia bin Malkan ngantar, ini ketinggalan di kereta api." Keramat sidin. Minum pulang, bakisah pulang sidin. Sidin sambil barokok Mas Beranto. "Permisi, Bib," baca doa. Sampai ke kereta api masih jam 5. Jam 5. Daripada karamat sidin. Imbah baelang nang kadua, kaluar bini sidin. "Waduh, nih," jar Pak Haji Seman, "Ami Amat ini tahan-tahan matahari kalau aku puasa." Bapanjang. Apa nih, jar, Ami Amat nih menahan matahari. Jadi jar Ibu Ipah itu, Pak Haji Seman tu jar di sana angkat sidin paling akrab. Jadi cocok aja sidin. Umat Nabi Muhammad, apalagi Jibril. Manakala badatang Rasulullah tu kada langsung. "Ini, wahai Khadijah, kaujungan ikam nah. Ini semuaan." Jadi sidin, aku kada maambil keuntungan, sidin maambil intinya aja. Aku handak dikawinakan oleh marinaku. Padahakan lawan marina ikam, duit ikam itu kadikitan. Kada cukup untuk kawin. Lamun ikam handak kawin, kena aku mencariakan. Urangnya sugih, darmawan, rupawan, cuma ada panyakit. Lalu ujar Rasulullah, "Panyakit apa?" "Kasurupan cinta urangnya. Lamun ikam handak minta cariakan, kena aku mencariakan." Bulik sidin bapadah lawan Abi Thalib, "Ulun handak dikawinakan oleh Siti Khadijah, sidin nang, inya nang mencariakan. Karena duit ulun itu, hai Ami, kadikitan." Karena perdagangan Rasul sallallahu alaihi wasallam dua kali ke negeri Yaman itu untuk meringani beban marina. Karena marina sidin Abi Thalib ini bisi anak 14. Lalu jar Rasulullah, aku umpat badagang ini maringanakan biaya hidup sidin. Lalu jar Abi Thalib, mun macam itu, wahai Muhammad, aku nang mendatangi. Ini penghinaan lawan kita. Datang dihadapi oleh Siti Khadijah. Ini, usbur ya ammi. Pian duduk dulu. Napa kabarnya? Duit Muhammad tu kadikitan. Lamun Muhammad handak kawin, ulun nambahiakan. Tapi ulun nang mancariakan. Badiri Siti Khadijah masuk ke dapur, maambil makanan, menyediakan. Siapa jua, jar Abi Thalib, nang handak? Nang bajalan tadi nah, jar urangnya. Eh, macam itu ja sidin, cucuk aja lawan aku. Nah, mahatiku ikam ini ja sidin, mana si aku. Lalu badatang. Di antara kalimat sidin badatang itu tabuat alhamdulillah. Berarti Abi Thalib tu Islam. Sidin kada pernah menyembah berhala. Lalu disambut pulang oleh Waraqah bin Naufal, marina Siti Khadijah, dengan sambutan keislaman. Berarti Waraqah bin Naufal itu mengikut syariat Nabiullah Ibrahim. Abi Thalib mengikut syariat Rasulullah. Waktu sidin bapantun mendatangkan Nabi, tabuat alhamdulillah, puji-pujian bagi Allah. Berarti baiman. Nya urang bahari badatangan itu bapantun. Wahini kebanyakan bapantun jua, apalagi di Malaysia, dia bapantun dulu. Bisa jua ulun mananu di Pontianak mendatangkan manakan sepupu, bapidatuan jua, babinian nang hapal pidato-pidato tu, apa habar alang manari, daun pisang jadi kalaras, kamana jua mambawa hati melihat galung nang kaya kipas. Urang bahari kan gana-gana galung tu, bubuhan Solo, Jogja, gana-gana galung. Bapantun di Malaysia pulang. Anak Taib Mahmud, Ketua Menteri, hadir lawan Haji Ahmad Zaidi. Nya di Malaysia tu banyak pejabat tu sayyid. Jadi ngaran-ngaran di muka tu ngaran biasa, ujungnya macam Haji Ahmad Zaidi, ujungnya Al Idrus, bisa ka Banjar. Daerah Kalampayan aku membawa tah malam. Gubernur nelpon, ada apa jang tah malam? Kali Pak Haji Said, ada urang cari ikam jar. Malam ini jua datangnya. Kali malam itu jua Kalampayan, subuh bulik. Haji Ahmad Zaidi Al Idrus, tapi pangkat jenderal militer. Jadi Malaysia itu banyak pimpinan militer. Manakala Rasulullah didatangakan, lalu atur aja ya sidin makanannya. Lalu Siti Khadijah maatur makanan. Makanan ini sidin anjurakan lawan Abi Thalib. Lalu dianjurakan, ujar urang wahini, nasi adap-adap, coba lihat urang bapangantenan. Ini julung lawan puarangan, nang puarangan pulang balasi. Ini kada bid'ah. Kada bid'ah. Sebab Siti Khadijah menggawi, Rasulullah bediam. Makanya haram tentu mulai bahari. Sidin bediam aja. Ditakuni oleh sahabat lawan Abi Thalib. Abi Thalib kada menjawab, takuni Muhammad nih, zawil qurba. Ini urang-urang nang terdekat. Jadi mun ada urang bapangantenan macam itu, jangan dibahas, bediam aja. Makan makanannya nyaman-nyaman. Kada usah membahas. Di Brunei kaya itu jua, di Thailand di situ jua. Bahkan nang kada Islam di Thailand tuh agamanya agama Buddha, umpat jua nang kaya itu. Padahal dari urang Islam. Nya tokoh urang kita Banjar ada juga situ. Arwah abahnya Zamzam, Zamzam itu kan mintuha Guru Saman Jalil, meninggal di situ. Imbah tu Syarif, umanya Kapatum, Abahnya kebetulan situ jua lawan Haji Salih Siam, terkenal itu Datu Guru Sarwani Abdan, di situ jua bekubur. Dulunya sidin di Siam, sudah tuha pindah ke Patani, karena Patani itu daerah otonomi muslim, umat Islamnya 5 juta. Kada mau inya minta ke pemerintah. Inya beulah masjid, meresmiakan lalu aku ke situ. Bagus masjidnya. Saya di sini, Pak Kiai, kada minta pemerintah. Ya, aku apa? Pemerintah ikam sugih. Hasil negara kami perjudian dan pelacuran. Apa kami minta ke sana masjid? Mbah, di mana aja orang minta duit? Rata-rata ini umat Islam di situ bahuma lawan karet. Jadi zakatnya dibariakannya ke masjid. Ada panitia nang mengumpul model bas. Itu nang bagi lawan orang nang ikam apa gawian menjahit, tukarakan modali. Tahun dudinya bezakat sudah. Itu aturan situ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manakala kawin lawan Siti Khadijah, dikurniai Allah Ta'ala beberapa anak nang banyak. Kada pernah, jar Siti Khadijah dan istri nang lain, Nabi itu bapander dengan jarak jauh. Jadi maka bini di dapur diparaki, ini masalahnya. Nang laki pulang handak bapander jua lawan bini, ini masalahnya, baparak lain pada kita. Kita bini di luar, laki di dapur, biasa aja laki di dapur, bini di luar. Umanya di mana mendangar? Apa jar sudah kutukannya, tuli banar ikam nih jar. Allah jar nang bini, tuli aku 30 cucu. Hah, ini padahakan tuli aja. Di dalam pergaulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada pernah jar Siti Khadijah, aku itu tersinggung. Nah, daripada memelihara hati bini supaya jangan tersinggung. Rasulullah pan aku sin kawin lawan Siti Khadijah, kada pernah Siti Khadijah itu menyinggung aku, bahkan aku menerima wahyu di Jabal Nur itu, Siti Khadijah tuh naik ke atas. Coba kita melihat umroh jauhnya. Tapi di setengah riwayat, Siti Khadijah itu sampai waktu batianan dah masih Rasulullah itu turun wahyu tetap maantari makanan. Di antara rawi itu imbah sidin badiri di batis Jabal Nur itu langsung cut ke atas. Mun kita bakakat, bakarekot lintuhut, lagi nang sudah tuha badahulu. Semuaan istri Rasulullah itu ada keistimewaan. Karena apa? Suruhan daripada Allah, bukan daripada nafsu. Sidin kawin lawan Siti Aisyah, suruhan Allah Ta'ala. Seluruh bini Nabi itu nang bujang kan cuma Siti Aisyah aja, nang lain tuh tuha. Saudah imbah mati Siti Khadijah diganti lawan Saudah. Ujar Rasulullah, "Wahai Saudah, kena aku mencari ikam, kasan maharagu ikam. Ulun ya Rasulullah, laki ulun umpat perang lawan pian mati. Dingsanak ulun mati, anak ulun habis umpat perang lawan pian mati, sehingga ulun guring di rumah sorongan aja." Lalu jar Rasulullah, "Kena aku mencariakan sahabat mangawani ikam." "Ulun indah, wahai Rasulullah, ulun lawan pian aja." Ngarannya sidin. Apa mencari nang lain? Akhirnya dulu ya Nabi. Kalau bang, ayo kita selalu kan. Hadang dulu menunggu perintah Allah. Setelah turun Jibril membari Allah Ta'ala berkirim salam lawan Rasulullah dan meizini, hanyar sidin kawin lawan Saudah. Umur Saudah sudah 65. Sudah expired jua. Nabi belum 60. Gunanya apa? Sidin ini patuh maharagu anak, maharagu cucu. Anak Siti Khadijah nang ditinggalakan Siti Khadijah badahulu daripada Rasulullah racap. Anak sidin, karena istri Nabi nang bisi anak nang sampai turun timurun para habaib itu kan cuma daripada Siti Khadijah. Dikambaliakan Allah Ta'ala tanaga sidin sebagaimana umur 20. Nah, stabil aja kan, 20 lawan salawi. Nah, lamun 70 lawan salawi itu kada stabil lagi sudah, anu banar, anu maka ibarat nang expired, expired bujur sudah. Di antara Rasul sallallahu alaihi wasallam datang ke rumah sidin, Saudah ni sudah siap makanan sebagaimana Siti Khadijah. Karena anak sidin sudah ada nang dewasa. Lalu kaya mapa mama ikam melayani abah bahari, kaini, kaini, kaini. Belum lagi Nabi kawin lawan nang lain. Apa hikmatnya? Rasul sallallahu alaihi wasallam tu bebinian takawin tarus lawan sidin. Biar Rasulullah ulun asa pian japai aja nah. Imbah pian nikahi sasalimput aja kah? Apalagi mun kawa mancis. Asal tatatai aja, hikmatnya apa? Mantan istri Rasulullah dijamin Allah Ta'ala masuk surga bighairi hisab. Ini nang bubuhannya itu nang datang sama bubuhan habaib tanang wali. Macam Habib Abu Bakar Gersek bahari kan, Habib Soleh Tanggul, kalau orang mengambil berkatnya itu. Itu jadi bebinian banyak minta kawin nih. Bahkan datang seorang bebinian nang Rasulullah, "Ayu ja Rasulullah pian nikahi, lalu ulun baragap lawan pian itu sarah, kada apa-apa. Handak maambil nang masuk surga bighairi hisab." Tapi Nabi kada sembarang jua. Wahyu dari Allah Ta'ala jua mengatur. Sampai kawin lawan Siti Aisyah. Siti Aisyah dikawini Nabi umur 9 tahun. Jadi umur 18 sidin janda, Rasulullah wafat. 9 tahun bakarubut. Nah, apa hikmat Rasul sallallahu alaihi wasallam kawin lawan Siti Aisyah? Siti Aisyah anum. Hikmatnya, Jibril datang membawakan wahyu, Jibril balum bulik, Siti Aisyah sudah hafal. Inya orang anum, utak talancar sedikit. Lamun nang bini tuha, itulah adanya. Hingga rasa balum aja. Balum, jar Rasulullah, lagi Jibril bulik, Siti Aisyah sudah hafal. Lalu kena ada hadis nang berhubungan kisah wanita, supan kalau batakun lawan Rasulullah, takuni Aisyah. Nah, itu hikmatnya. Jadi mun urang tuha dikawinakan lawan nang anum, banyak hikmatnya. Lamun tuha kawinakan lawan tuha, baadu batuk. Baadu batuk aja. Lamun nang dicariakan nang anum, kai pina tuha kan, nini kah meninggal, dikawinakan lih anak lawan anum. Jadi kai ini kada manyambat ngaran lagi, musti yayang. Tambah akrab, ibarat motor ta, aki lawan magnit. Lamun di anak tuha, nini umur 70, kai 82, imbahnya kai garing, nini beheraan. Kada stabil lagi. Imbah kena garing kai, nini garing. Satumat garing, baik garing pulang, engganan barang tuha. Hanya kawa pang motor gin tuha, gin tunjul, apalagi usia. Di dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Siti Khadijah, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin pernah guring di rumahku, giliran di wadahku, sidin melihat di atas sotoh bubuhan orang hitam, itu orang Takruni, bagandang. Turun Siti Khadijah, inya bagandangan, wahai Rasulullah. Lalu jawab Nabi, inya orang Islam jua, sidin cuma dari orang golongan Takruni. Kada menagur Nabi. Nah, berarti boleh aja. Oh, kada boleh, ini dalilnya jar. Takuni nyawa bedapat Nabi bisa lah. Mun kada sama unda. Tapi aku pernah batakun nang bubujuran dah menjawab sidin. Aruh Habib Anis. Bib, jar urang, bila orang batarbangan itu nah lawan kada hadirlah Rasulullah. Mandam kasihan sidin. Apa walat ya sidin. Jar urang tarbang nih, Bib, ada nang dihantup urang, ada jua nang bulihakan, ada jua nang kada. Buat aku batarbang. Hikmatnya apa? Datuku datang. Kan berarti Rasulullah. Lamunnya kada mau pang, Bib, roh sudah, jangan digaduhi. Gawian datang orang kaini kaini ka Bib. Ulun nurut empat, silahkan. Pernah tiga kali walat, ya sidin. Abu Bakar Baasyir datang lawan aku. Stop, Baruah, hadang dulu, jar sidin. Apa nang ikam maksud tu? Sampai tiga kali datang, melihat orangnya bahaur babanyak-banyak. Bah, napa, jar sidin? Terserah pian aja sudah. Kada lawas Baasyirnya masuk penjara aja. Datang, jar sidin. Jangan baruahan lagi, jangan bahaulan lagi. Aku kada masyarakat, jar sidin datang. Aku tolak lah. Lalu ada di higa rumah, petunjuk sidin, nah situ rumahnya, jar sidin. Itu orang Wahabi. Anu, Bib, kada usah lagi kita bamulutan baapa-apa ni, baraniannya hadang dulu, jar sidin. Ikam adakah aku maadakan mulut nini, Baruah adakah manfaatnya lawan ikam? Amun kadada manfaatnya, kututup. Ikam bajiran lawan aku. Aja, aja, Bib, aja. Banyak banar pian manfaatnya. Ulun batuntung urang bahaul tu, saparanakan baumrah, mana rumah ulun sewakan, mana urang makanan ulun sadiakan, bayar. Bujung ulun baampat, balima, batuntung bahaul, baumrah. Tutup kada? Oh, jangan, Bib, aja, jangan. Bid'ah kada bid'ah, tanggung aja, ulun kada tahu jua. Bid'ah kada, pokoknya makanannya nyaman. Wahabi tanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam parkawinan sidin lawan Siti Khadijah, lawan nang paling akhir sidin itu lawan Siti Aisyah. Lalu panggillah, jar Rasulullah, bini itu nang hatinya itu bunga. Makanya Siti Aisyah tu dikiau ngaran dan nang kemerah-merahan dua pipinya. Itu daripada baiknya rupa sidin tah. Rancak jar Siti Aisyah, riwayat Siti Aisyah tu, nang Nabi datang bapander di itih sindam dinding, Nabi pander lawan Jibril. Balum bulik Jibrilnya, wahyu sudah hafal sidin. Nah, itu hikmatnya nang anum tu utak cerdas. Lalu balaki tuha, umpat jua nang tuha ni jadi cerdas. Nah, nya magnet lawan akinya tu ada. Mun tuha sama tuha, itulah adanya. Nah, baganti urut. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada lamah lembutnya lawan bini sidin dah. Dan walaupun bini itu sin ada timburu, kita lajari, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bulik di masjid itu suka sidin minum madu. Bulik singgah ka wadah Siti Aisyah, "Wahai Rasulullah, apa pian ni bau minum madu kah?" "Kada," jar sidin. "Aku itikaf di masjid langsung ke rumah ikam." Lalu di hadis tu bagaretek hatiku mun macam ini sin madu daur ini. Turun ayat, "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim." Oh, jar sidin, taguran Allah Ta'ala lawan aku. Tatap aja aku minum, jar sidin. Ini madu, madu wanyi. Mun madu asli bakalahian. Ini madu wanyi. Mun madu asli batampar, barubut. Lalu aku, jar sidin, Kalau macam ini kada, jar Siti Aisyah, ulun manggayai si pian aja. Walaupun ya Rasulullah ikam bagaya lawan Siti Aisyah, aku dapat hiburan daripada Allah. Itu kehidupan sidin. Dan kada pernah seluruh bini Rasulullah itu nang maulah sidin sakit hati. Manakala Rasulullah di akhir umur, di dalam manakib Siti Khadijah tu, nang disusun oleh Buya Maliki. Aku ja sidin menyusun itu waktu aku belang, beijazah tu sidin tahun 86 tu. Sidin bisa ke Martapura kan dua kali. Anak sidin Ahmad tu umur 2 tahun dulu sidin di Martapura. Aku sidin mengarang kitab ni, Zaini Nduti jar sidin. Ku julung Surabaya, cuma dibagi cuma-cuma, jaku banyak lah bin, kira-kira 10.000 jar sidin. Tapi sudah aku ijazahkan di antaranya, jar sidin, lalu sidin bekisah, aku ini kada sezaman lawan Siti Khadijah. Jauh kalu jar sidin. Aku mohon wasilah dengan Rasulullah, datuku. Minta aku dibukakan Allah Ta'ala hijab. Waktu aku menyusun manakib Siti Khadijah ini, rohani Siti Khadijah bahadapan lawan aku. Kaya ini kah ya Ummi, catat. Bujur aja kah ya Ummi, catat sampai tuntung. Aku baca Siti Khadijah baunggut. Nah, ini kitab. Itu nang asli Al-Busra. Nang cetakan Surabaya mulai awal sampai akhir tu bahasa Arab. Cuma doanya tapanjang di situ. Waktu aku batakun lawan sidin, lamun ada kesusahan hidup, jar sidin, ini luput, ini luput, baca mukaddimahnya, patangahan, lalu penutup. Penutup itu doanya mulai sampai akhir, insya Allah diberikan Allah Ta'ala jalan keluar nang terbaik di dalam kita soal kehidupan. Ya pang nang kehidupan kita ni andak di sini luput jua. Baca pulang sini luput jua, lamun kada mancucuki baut lawan mornya ni, nah, ini beliau nang jadi daur ta. Urang bahari datang dua arwah Angah Ilmi, sidin wali, majzub. Kaya ini, jar sidin. Kada kawa dibantar-bantar lagi. Sidin membari urang amalan tu kada sama. Dudukan ulun minta amalan ngah 10 kali. Sini 200, di sini 1000. Kanapa ngah jadi berbeda? Nusianya sama di sidin. Iya manusia jua. Nur Muhammad nang ada di tubuhnya itu balain, ada nang aktif, ada nang kada, balum aktif, ada memang kada aktif. Aku tuyuki sama, jar sidin, jadi habunya. Telitinya sidin. Karena urang dalam balajar masalah Nur Muhammad itu musti kawa urang tu membuktiakan. Waktu aku handak bulik di Bangil tahun 81 bahari, sarumah aku lawan Guru As'ad. Itu kasih guru. Bamasuk kamar sidin, ulun babila bulik isuk guru ya subuh. Batakun masalah Nur Muhammad, kaya mapa guru mamasrahakan. Astagfirullah, jar sidin. Jadi jar Guru As'ad, tasalah aku ni. Berokok sidin. Sidin candu berokok. Dua bungkus belum menjawab. Banyu setengah termos sudah. Apa nih? Mandakan banyu aja dulu. Hadang lah, jar sidin. Sakring tu nah cabut. Sakring listrik. Bediri aku cabut, gelap ai. Anak sidin kasih bakuciak. Kada paksa masuk lawan maipa. Ayah nyuruh mati listrik, jadi pian lilin aja ganti. Iya, iya saja. Nya anak sidin tu guring barataan lawan sidin. Sidin di tangah nah. Bayang anak kiri kanan. Tuntung salam juga. Mudahan anak jadi, ternyata anak sidin jadi barataan. Imbah dipajai listrik, bungkus aku ni kain ihram bakas aku bahaji sidin. Badiangkat, sisa tilam. Kadada. Kupicit. Eh, aman lah jaku sini. Timbul suara, nyalai ja. Bikung ya sudah. Nah, lamun kaini ateh keadaannya, boleh maajar masalah Nur Muhammad. Kaya apa ampun sidin? Bangsa yang muda dangaran aja baik meraya. Kalau salah. Aku belajar jar nang guruku Syed Amin Qutbi, bacakan sanadnya, haddatsana, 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 sampai kepada Rasulullah. Itu sanad muttasil. Batul urang bahari diparagakan sih sama Syekh Abdul Samad Bakumpai dah. Itu memparagakan dia. Bahkan di dalam catatan Datu Jamaah, sidin bulik tanggal harinya itu pipi ada. Waktu sidin jadi imam hilang. Jadi ini marina oleh Datu Jamaah Sungai Jingah. Kenapa pian julak hilang? Kada jua unda behilang pang, ada nyawa kada melihat unda di Baitul Makmur jar sidin sembahyang. Bakonek ke situ. Kada kawa makmum naiki sidin. Ada catatan sidin di dalam Tuan Guru Baweh. Nah, di catatan Datu Samad ya, waktu sidin mengaji masalah Nur Muhammad. Paling pertama, jar urang handak mangaji jalan Nur Muhammad dalam kebersihan batin, membaca salawat kah atau bemulutan kah, diberikan Allah Ta'ala di hati kita itu syauq, rindu dengan mendapat Rasulullah dengan zauq kita nang ada, tingkatakan. Jangan bayangkan situ, kan situ aja. Tingkatakan. Pernah aku betakon lawan arwah Nini Salmah, kan besubarang rumah lawan aku. Bawakan penyenangan. Apa cu ikam betakon itu? Jadi ya arwah Guru Zaini, ikam ini besubarangan rumah lawan Nini Salmah, ya nini beliau ini besubarang rumah lawan aku pulang. Sidin nutup. Pian ni kaya apa maharagu kai? Kenapa? Guru Zaini jua menyuruh nakuni lawan pian. Amun pian menjawab, ulun catat dah, kena waktu mengajian ulun julung. Iyalah, jar sidin. Inya jua sin aku saban tahun jua, jar sidin, arwah kai ikam tu bila batasmiah ampat. Nya bini sidin ampat. Jadi batasmiah ampat, racap urang bahari. Urang bahari tu racap banar. Kadang sikung bini 10. Nah, wahini urang kada wani lagi pian anak banyak. Inggan dua cukup jar, pas kada waras kaduanya. Lucu jua. Ada dokter bailang ke rumah. Ya dokter ahli kandungan. Kada musti guru jar bisi anak sedikit lawan banyak. Ada anak nang banyak waras barataan. Ada anak nang sedikit kada waras kaduanya. Almarhum Guru Haji Taha jar Kodi Sungai Jingah itu paling akhir dan anu, anak anu dingsanak sinan Kai Yasin bahari lawan Kai Abdullah. Kai Abdullah bisi bini 48. Waktu sidin meninggal anak lebih 40. Turun ka cucu, turun ka buyut, kada bakian urang lain lagi, 400 medein sidin betahlil. Anak, cucu, buyut, kada ngalih lagi, cuma pintar-pintar. Ditakoni anak, ahli bedah tulang, ahli dokter, ahli anak, wakil dirut Pertamina. Waktu sidin hidup, kailangan lawan kai pengulu. Aku jar sidin mulai Pariaman ke Kota Padang tuh sebuah gerbong, aku sekeluargaan aja. Bini ampat di bawah sidin, anak sudah 60. Ini urang bahari peranakan banar. Apalagi mun urang bahari tapalaki anu tuan guru, wah, banyak banar anak. Nya tuan guru tuh tapihan. Terus salam kan, batakoni tuan guru, berapa anak? Lapan, ikung 12, dan nang 14. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memesankan kepada umatnya, apabila sudah datang di akhir zaman, bala itu banyak turun. Di mana-mana bala, di antaranya tu ada hadis nang disusun oleh Aruah Abah nang Sarani Hidayatuz Zaman. Sidin bahari waktu maajar Guru Syukur kan tukang baca, lawan Guru Hudari. Apabila sudah akhir zaman, ilzam li baitikal khassah, urus nang di rumah ikam aja. Dan kebanyakan orang di akhir zaman itu kawan pada kawan itu bagelas. Kadada nang karja sama nang baik lagi. Jadi bila kawan manggugut kawan, nah, itu nang musim akhir zaman sudah. Dan di mana-mana, kata Rasulullah, bala itu turun dan api, ya kalau ini, nah, itu masuk akhir zaman, api di sini, di sini, dan banyak lagi sing di akhir zaman tu perbunuhan, abah membunuh anak, anak membunuh kuitan, paninian, kan di TV tah, tanda akhir zaman aja. Apabila ada datang, ya sidin, masa nang seperti itu, uruslah nang di rumah ikam, cucukakan antara ibadat ikam lawan i'tiqad ikam. Jadi kita beibadat itu, ujar almarhum Habib Anis, pilih dua aja lah, sidin. Aku waktu belang ke situ, jar apa ya, nang ini nah cucukakan ke situ. Nang paling tepat, ya sidin, di dalam semuaan ibadat kita tu mutabaah kepada Rasulullah. Di dalam mutabaahnya nitu, sin, ada jalan zikir, iya tarekat. Ada jalan Nur Muhammad, ini melalui fana fis syekh. Imbahnya fana fis syekh kana lalu tu badil, maripat dah orang tu. Tapi gurunya nang nahan. Ini banyak ya nang dibuncu-buncu belajar Nur Muhammad, ya Muhammad, ya Allah, sama bungulnya jua nang belajar, ya Allah, nang belajar. Babila ada sesamaan Allah Ta'ala, laisa kamitslihi syai'un. Ada nang wani maajar, ya Muhammad, ya Allah, bagaikan pedang bermata dua. Gurunya aja orang murtad, muridnya murtad, ya macam itu. Ada catatannya mana wadah kai ikam, Kai Abdurrahman Siddiq Sapat. Manakala aku berkeliling di negeri Banjar, zaman sidin teh, maka ada suatu pengajian nang ini, nang ini, nang ini, macam-macam, sampai situ Allah dan Muhammad sama, bagaikan pedang bermata dua. Sikung Allah, sikung Muhammad. Lamunnya taraki jarnya, Allah ngarannya. Bilanya tanazul, Muhammad ngarannya. Pas gurunya mauk, muridnya bungul, hakon mangaji. Banyak ganta kaya itu. Kadang ada belang ke rumah nih guru kitabnya, jaka bawa bulik, aku hanyar aja melihat kitab ikam tu, mbah hanyar itu jua, bulik aja jar urang ikam, nya bulah daur aja. Waktu Guru Hudari bahari maajar, kuelangi, apa guru, ada suatu masanya kena sian ngalih maatasi ilmu itu. Dengan jalan mutabaah kepada Rasulullah tersebut di dalam kitab Al-Hikam Ibnu Arabi, ini paling ngalih kitab hikam. Nang biasa sarah Ibnu Battuta, Iqazul Himam, Ajibah Al-Husain, lalu disarahakan oleh Futuhatul Ilahiyah, itu sarah hikam jua. Kalau Hikam Ibnu Arabi ini spesial membahas soal ini lawan Rasulullah, masalah Nur Muhammad. Di situ jarnya samuaan mutabaah, man lam yattabi'ir rasul mana'a anil wusul. Siapa nang kada umpat mutabaah lawan Rasulullah, tertegah daripada wasil. Jadi samuaan kita tu umpat lawan Rasulullah, zahir batin. Lalu kita itihi, karena di dalam usul fiqh, apabila kita itu kada kawa menuruti keseluruhan, jangan ditinggalkan keseluruhan. Jadi maka ibarat bahasa Banjar, kada kawa menurut barataan, nang mana nang kawa. Lalu kaya mapa Nabi sumbahyang, ada jua kita nuruti. Ada nang Nabi musyahadah, tatinggi ilmunya, cari gurunya nang ahli, kaya apa guru ini, kaya apa pian maamalakan. Bahari banyak gurunya, di dalam pagar aja tadi, bahari kan anam nang ahlinya. Wahini mana mati kaanamnya. Kada kawa lagi datangi. Nang paling harat bahari arwah Kai Acil Lamak, abahnya Ahmad Mustafa. Sidin mulai wasil sampai akhir umur kada belajar fikih, kada belajar hadis, khusus masalah Nur Muhammad dan bacoba pulang ampun sidin. Manacari urangnya mati. Takuni anak sidin, belajar pian lah. Aku mati, abahku mati, aku halus, jar sidin. Ada ninggal catatan. Kada kawa pang aku membaca, kada ada gurunya. Imbah Angah Hilmi, talu sidin aja menyambut. Angah Hilmi itu bisi anu tukang wapak, ya Kai Suto. Jadi bila sidin muwapak, Angah tu maambil, ini Ngah minta ini. Udah, ada nang wani betakon, napa Ngah kaya itu pian? Tiupanku, tiupannya. Jar ngarannya ilmu sidin. Mun kita tiupan kita jua. Ini buat urang bahari akuratnya katuju membaca ya. Saya kada paham apa maksud mbah batakon nang tatuha, oh, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Di dalam Al-Hikam Ibnu Arabi itu mutabaah kepada Rasulullah itu mulai mutabaah zahir. Kenapa Nabi sembahyang? Kenapa habis nang zahir, lalu mutabaah kepada nang batin, ada hadis-hadis riwayat nang tertentu. Makanya waktu Datu Kalampayan itu maambil masalah ketuhanan lawan Syekh Samman Madani, dicatat sidin. Catatan sidin itu ada di dalam kitab Sa'adatud Darain. Ngaran kitabnya, nah itu batulis di situ Ibtidaul Kalam Syekh Samman Madani sampai Intihaul Kalam, itu seluruh Ibtidaul Kalam sampai Intihaul Kalam malajari Datu Kalampayan handak bulik ka Indonesia. Dicatat sidin, dikumpulakan oleh urang zaman sidin, lalu dicetak oleh, disusun oleh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Itu kada sayyid, kada, urang Arab biasa. Nah, di situ sidin dibagi sidin sudah. Annan nura makhlukun, ya kan, berarti majaz. Tapi koma min nurizat. Ditarangakan sidin pulang ka bawah cara memakainya, fal haqiqatul Muhammadiyah qadimun, wa amma nuru Muhammadin hadisun, hazal farqu bainahuma. Nah, dibagi sidin sudah, bilanya urang jalan Nur Muhammad, panapisyah dulu, hanyar sampai Tubadir. Lamunnya urang hakikat Muhammad ini bubuhan sayyid punya. Imbahnya suluk, datang kena datunya manarik, lo jazab ilahiyah, lalu termasuk makam bako. Nah, makanya ujar Habib Ja'far Al-Muhdar ka bahari guruku, aku betakon lawan sidin, kanapa Bib bubuhan pian ni bedahulu? Bubuhan nang sama aja, jar sidin, bubuhan ikam nang kada sayyid, gurunya, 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 sampai lawan Rasulullah. Bubuhan sayyid ni kan ditarik, ampuninya dijulung lawan Rasulullah, talakas. Samuaan andakannya, Nur Muhammad itu muhaddas, hakikat Muhammad itu nang qadim. Hakikat Muhammad ini di dalam ilmu Tuhan disusun oleh Syekh Samman Madani, lalu bangaran kitab Martabat Tujuh. Disusun sidin oleh Ahdiyah, Wahdah, Wahidiyah, Alamul Misal, Alamul Ajsam, sampai Insan Kamil. Insan Kamil itu sin bukan kita, itu adalah wujudnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini nang dikaji urang rajin luput, gurunya kadada lagi. Takana kena nang mauk gurunya, dasar mauk babujuran. Nya rajin aku dielangi urang kaya itu, dibawakan kitabnya, bawa bulik aja, jaku, aku kada pernah melihat, hanyar ini jua melihat. Kada ada kitab urang bahari, simpan ya. Dengan adanya kita mutabaah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah hidup kita tuh bahagia dunia dan akhirat. Maka sampai di sini aja dulu ceramah ulun, dan mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita barataan, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mengumpulkan kita di dalam surganya, husnul khatimah indal maut, dan masuk surga bi ghairi hisab ala hazihin niyat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'asu insyaallah ta'ala minal aminin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna qad hadarna li qiraati maulidi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ij'alna ya Allah wa ala jami'il hadirin min ibadikal muttaqinal akhyar bi rahmatika ya azizu ya ghaffar ya halim ya sattar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.